Nyob zoo, nyob zoo rau sawv ntxov hnub uas 29 lub 10 hli ntuj, lub 10 hli ntuj hnub 29 xyoo 2021. Sawv ntxov tag kis no kuv muab peb lo lus los tshaj tawm rau sawv daws pom, ces hais txog kev lag luam saum huab saum cua rau peb txoj kev kov lub Pi Network los kev sib nrog los sib tw khawb lub Pi Network yog ib kev qhov muaj tseeb meej tseeb tiag li tam sim no. Hauv huab cua li kev xov xwm hais los twb yeej muaj tso ua ntu zus mus ntu zus los tso tab meeg rau koj kuv peb uas yog koj hab kuv peb nrog los sib caum rau lub tuam txhab Pi Network los yog lub Pi Network ntawm no, ces muab txhais lus Hmoob tias yog lub nyiaj huab cua los yog khawb lub nyiaj huab cua. Yog li ntawd yuav txog caij KYC thiab muaj tseeb li ntawm twb tawm rau ntawm yus lub xov tooj tias nws yeej tawm KYC rau ntawd lawm tab sis nws tsis tau xa tus link los tus mab xab meej tuaj rau koj kuv peb ces kuv muab los hais rau ntawm no ib zaj hab kuv los tshawb tau pom ib qho xov xwm nws muab tso qhia ua ntu zus rau no tias yuav ua li cas KYC hab thaum twg yus thiaj txaus kev twg toob los KYC thiab yus yuav tsum npaj dab tsi los ua rau ntawm qhov KYC yus thiaj dhau, thiab yuav tshwm dab tsi rau yus yus thiaj paub tias yog KYC thiab cov thaum yuav hla dhau KYC tias yog dab tsi no na. Ces cov no yeej muaj qhia li no lawm, leej twg paub ntaub ntawv hab ntawv Nyab Laj meej tseeb paub zoo ntawv Nyab Laj no los peb saib cov no kom nej pom. Kuv ntseeg paub tseeb tias cov no mas nws yeej muaj ib ứng dụng KYC ua ntej tab sis rau tom lub tuam txhab Pi Network tod nws tsis tshua lees rau ntawm lub tias ứng dụng los yog lub hnab es mus cia tso kom tau KYC ua ntej rau ntawm Pi Network. Ces qhov no nws yeej muaj li no no na. Ces cov xov xwm hais na ces yeej hais tias pib hli 10 ces yuav tau kho mus rau ntawm ntaub ntawv hais los yog ntawm Pico Team nws yuav hais txog ntaub ntawv ces yuav tau xab meej. Ces tshwj xeeb hais peb li Nyab Laj ces yuav tau siv li chứng minh nhân dân tej los yog căn cước công dân coj los xab meej KYC rau ntawm lub tuam txhab Pi Network. Yog li ntawd kuv muab saib qhov no yog ib qhov muaj tseeb zuj zus zuj zus ces luag tsis dag koj kuv peb ces kuj sij hawm tsis tom li lawm. Sij hawm ces twb tshuav li ob lub hlis nkaus lawm xwb ces yus paub tias kuv tseem hnov rau ib qho xov ntxiv hais tias yuav zoo nkaus li lawv tseem yuav ncua ib lub sij hawm rov ntxiv cia KYC dhau ces ntshe yuav tsis tias yog xaus xyoo no KYC ces tseem yuav ntxiv mus tau ob peb lub hlis tom ntej ces mam nce coj rau lub hnab es sib tw ntaus nqi seb muag nyiaj li cas no ces qhov no ib qhov kuv kuj pom zoo hab kuv kuj txaus siab kawg rau tus tswv cuab qhib lub tuam txhab Pi Network no. Yog li ntawd sawv daws tau npaj hab tau tej yam yuav ua no ces nim no ntawm no yeej muaj tseeb lawm zuj zus ces sawv daws kuj npaj txhij npaj txhua raws li cov xov xwm hais tias yuav tau muaj ntaub ntawv hộ chiếu, giấy phép lái xe, căn cước công dân, chứng minh nhân dân tej no los yeej muaj txhij txhua ces cov xov xwm hais tias muaj li ntawd no ces sawv daws los saib cov no kom paub tias yuav ua li cas thiaj li tau no na. Ces muaj tej co ua ntej tshwj xeeb kuv ntseeg peb cov Hmoob mas tsis tau muaj ib tug twg yuav hla dhau mus rau seem KYC no. Ces sawv daws kuj tos ntsoov hab saib ntsoov li no ces tshwj xeeb yog koj paub saib hab koj paub soj ntsuam hab koj paub hais tias Pi Network nws yuav ciaj hnub twg no ces twb yog nyob ntawm qhov uas koj yuav tau saib ntsoov hais tias luag xa ib tug link los yog luag muaj ib tug link tuaj rau koj ces koj yuav tau siv thaum ntawd ua sai sai thaum ntawd ces koj thiaj hla dhau rau qhov KYC. KYC ces yog dab tsi? KYC ces yog tso ntaub ntawv coj mus xauv los yog coj nkwm Giấy tờ tùy thân từng quốc gia hay là giấy tờ tùy thân mỗi người cá nhân ở quốc gia, coj mus xauv coj mus tso rau kom tsis txhob yog ib lub npe uas thaum koj mus tso npe rau pij nej kuv es tsis yog npe cuav tab sis npe muaj tseeb thiab npe tiag tiag no na. Ces qhov no qhov kuv muab xa rau sawv daws pom thiab sawv daws tawm li no. Ces kuv ntseeg thiab kuv paub meej paub tseeb hais tias tam sim no hauv pis Liên Hợp Quốc no twb hla dhau 100,000 tus neeg twb tau KYC lawm, tiam sis cov ntawd yog cov hais tias thawj tug los paub tau thawj thiab los khawb tau thawj lub pis no lawm ces cov no yeej yog cov tau pis siab tshaj plaws li kaum ntau nees nkaum txhiab tus, kaum ntau nees nkaum txhiab lub pis nce toj no hais yuam kev lawm thov txim. Ces sawv daws tau pom thiab yog leej twg tau tshawb ces pom li ntawd. Ces kuv los hais li no rau sawv daws kom paub kom pom tias qhov no yog qhov hais muaj yuav KYC ne, ces yog KYC ces nej pom li no. Thaum uas nws KYC tuaj ces nws yeej yuav tshwm li tam sim no qhov no na. Ces nws hais tias yog KYC no ces kav tsij mus nias ces xa, ces muab tso ntaub ntawv rau ua kom thwj toob ces luag thiaj lees koj lub npe thiab koj tus tài khoản Pi Network no kom yog tsis yog dag tab sis yog kom muaj tseeb tiag no na. Ces cov no yog cov xov xwm li tshwj xeeb yog txoj cai hauv Nyab Laj teb no los yog cov neeg muab xov xwm luag sau luag ua cia rau ntawm no. Ces cov no ces tej thaum tej ces peb los yog kuv muab tso rau no ces leej twg pom no los leej twg mus tshawb, tab sis tej link no mas txhob kov txhob nias na. Tsuas yog koj rub mus rub los xwb tsis txhob nias txhob kov li os, tej zaum luag cuab dab tsi ces koj tseem yuav ploj hab pawv koj cov Pi tag ces txhob nias nkag mus rau luag cov link os. Yog li ntawd kuv saib hais tias yuav muaj tseeb tiag lawm ces caij nyoog ces kuj yuav muaj li cas los tom ntej tsis paub tab sis yuav tau ceev faj mus zuj zus. Pi Network no nws tsis yog cov kev lag luam peb yuav poob ib pob nyiaj los peb yuav nqes ib pob peev rau mas tau noj. Cov no yog cov luag pub koj khawb dawb los ua tias pub koj khawb free xwb. Leej twg tias cov no dag hab leej twg tias ua cov no zoo li Viv Thai, zoo li FX Trading, zoo li F2 Trading, los yog zoo li txhua yam mus rau cov Hmoob cov hais tias yuav nrhiav tau ib tug ob tug koom koj hab ces koj yeej tau nyiaj hli tau nyiaj noj dawb xwb no ces cov no nws tsis zoo li ntawd ces cov hais ntawd ces twb yog đa cấp, li Nyab Laj hais tias yog đa cấp xwb. Cov no tsis yog đa cấp na. Yog nej hais tias cov no yog đa cấp ne ces hais rau mej paub meej tseeb tias nej saib lub nyiaj huab cua Bitcoin nws ciaj sia thaum los yog nws khawb thaum lub xyoo 2008 2009 ntawd, nws khawb thaum ntawd ces nws twb ciaj sia txog tav no ces lub nyiaj Bitcoin huab cua ntawd nws twb tam sim no thiaj 1 tim 400 triệu li ib Bitcoin ces 1 tim 400 triệu nyiaj Nyab Laj hov lawm. Ces nim no twb leej twg tias nej khawb ces nej khawb, kuv mam ua tus tias muab nyiaj yuav no los kuv hais rau koj tias kuj zoo hab kuj tau kawg, tsuav yog koj muaj nyiaj. Tab sis tshwj xeeb mas yog luag khawb tau muaj kaum ntau txhiab Bitcoin los yog kaum ntau nees nkaum txhiab Pi Network no es 1,000 Pi los twb yog yeej yog kaum ntau tim tej no ntawd ces koj ua cas yuav tau no na. Ces cov luag muaj tswv yim hab luag twb yuav khawb ua ntej Pi Network los luag cov thawj thawj luag khawb Bitcoin puag thaum lub xyoo 2008 2009 luag muaj li kaum ntau txhiab Bitcoin li ntawd no ces nim no ces luag tsis yog tias yog cov neeg txom nyem, ces luag cov neeg muaj txiag nplua nuj hab luag neeg muaj txhua yam, luag yuav ces luag tsuas loj ob peb Bitcoin xwb ces luag yeej yuav tau txhua yam li raws luag siab xav no ces hais rau nej paub hab hais rau saum huab saum cua paub. Tab meeg hais tias cov no nws tsis yog kev lag luam dag ntxias leej twg poob li ib pob los yog poob nyiaj dag leej twg tso nyiaj no. Qhov no mas nws tsis muaj chaw tso nyiaj lawm, pub koj khawb dawb li khawb dawb xwb. Tsuav koj tso npe tas koj khawb dawb li khawb dawb xwb, nws tsis muaj ib qho chaw tias koj tau nqe peev npaum no npaum no. Koj xaiv li hauv mas nws muaj li pob nyiaj twg koj mus nyiam pob nyiaj twg ces koj tso pob nyiaj, tias qhov no nws tsis muaj Pi Network ces nws yog qhov luag pub koj khawb dawb khawb free xwb na. Ces hais thwj toob hab tab meeg rau ntawm sawv daws txhua tus kom tias Pi Network ces tab tom pib nce mus. mus rau seem yuav KIC ntxiv rau tom ntej rau lub sij hawm tom ntej lawm. Yog li ntawd qhov thib ob, lo lus thib ob kuv hais li no hais tias peb tib neeg tshwj xeeb peb hais mas muaj coob tus nyiam kev lag luam tab sis tseem nyiam mus ua tej yam tsis yog. Vim li cas? Kuv muab hais kom meej li no na. Peb tib neeg nyiam mus rau cov kev lag luam li cov kev lag luam huab cua no tseem nqes tej peev es ua tias ua thaum kawg yus kob huam tas yus pluag tas yus txom nyem, yus tseem muag liaj muag teb muag cuab tam hauv yus lub tsev neeg, tej tub se tsis tau noj es ua thaum kawg yus pluag kob huam ntxaug mus rau seem kev yoo tshaib yoo nqhis es ua tej no ces twb yog cov no tsis yog cov meej pem tsis yog cov ua lag luam huab cua. Yog li ntawd muaj tej tug cwj pwm tseem coj rau seem kev xav ua kev lag luam tiam sis yus ua los yus tsis yog hais qhia qhov tseeb, yus tseem dag yus haiv neeg los yog yus dag yus cov neeg Hmoob coj los nkag coob coob coj los ua rau cov lag luam huab cua no es tseem tsis hais qhov tseeb tseem qhia coj mus rau thaum kawg tuam txhab ciaj thaum twg, tuam txhab nab pib thaum twg los tuam txhab tswv, tuam txhab yog leej twg hab tuam txhab lub tus tswv ntawd puas zoo hab puas ua tej yam dab tsi puas ua meej pem, ua muaj tseeb puas coj mus txog thaum xaus no ces cov no peb cov Hmoob muaj tej tug kuv yeej pom muaj ua li ntawd no ces tshwj xeeb tsis tuav leej twg npe hab tsis thuam leej twg. Tab sis yog yuav ua lag luam huab cua tiag tiag mas ua li ntawd kuv yog ib tug kuv tsis nyiam. Kuv xav kom leej twg ua cov pig los yog ua pig li neb ua tawm no no ces kuj coj, no ces coj kuj yuav tsum qhia mus txog thaum xaus kom pib tau hais tias koj lauj tau pig los pauv ua nyiaj tiag tiag, los yog kov li lwm yam kom kov tau los yog nyiam ua tej no ne ces yuav tsum ua yam twg ua tab meeg li tus tswv cuab li, tus tswv cuab Pi Network no nws yam twg nws yeej tso tab meeg rau saum huab saum cua sawv daws pom hais tias yuav ua li cas li cas. Yog li ntawd kuv qhov kuv tsis nyiam na, txawm koj ua hab tsis ua kuv kuj tsis yuam, mas kuv kuj tsis txwv, tab sis qhov kuv tsis nyiam hab qhov kuv ceeb toom no yog, ces yog qhov uas hais li no, koj ua hab tsis ua kuv tsis txwv hab kuv tsis tav kuv tsis thuam hab kuv tsis hais tias pab koj, tab sis qhov kuv qhia rau koj paub tseeb tias tej yam yuav tau noj tiag hab tej yam tsis tau noj tiag, koj yuav tsum paub feeb meej qhov tseeb kom yog tias hais tias qhov feeb meej ntawd, qhov yuav tau tsis tau mas koj yuav tsum paub qhov no. Koj tsis txhob lam tau lam ua, tsis txhob lam tau lam nqes peev, tsis txhob lam tau lam ntseeg tej yam uas luag dag es yus niam qhuas tias ntuj zaum no mas yuav nplua nuj ces nplua nuj zaum no, thaum ntawd tab tom koj yuav tshau qhov ceg ces yeej muaj tseeb thaum ntawd. Kev lag luam dag ntxias saum huab saum cua nim no ces zoo nkaus li luag cuab koj tom kev xwb na. Koj tso plhuav koj pob nyiaj rau na no ces koj yuav ploj koj pob nyiaj tam sim ces koj twb tsis paub. Koj yuav poob tas no koj pob peev ntawd tam sim koj tso plhuav rau kaj ntug, ntuj kaj xwb ces koj pob peev ntawd koj twb nrhiav tsis tau nyob twg ces nws yog qhov peb Hmoob hais luag cuab koj tom kev xwb koj tsis paub. Es kev lag luam huab cua zoo li ntawd ces yuav tsum tau ceev faj yam koj paub meej hab koj paub feeb meej tias tau tsis tau koj mam kov. Ces cov no qhov kuv qhia hab kuv hais tseeb ntawm kuv plab plawv rau kom sawv daws paub tias yuav ua li cas mas thiaj li tau kev lag luam huab cua. Vim kev lag luam huab cua kuv tsis tau txhais meej hab txhais tseeb tias koj yuav kov yam twg kom tab meeg li ntawd ces kuv yuav qhia los kuv yuav tham txog ib zaj ntxiv tom ntej. Ces lub sij hawm no kuv muab los xaus ua li no, ob peb lo lus hab kuv los tham li no tias ua yam twg tsis yog kuv thuam rau saum huab saum cua rau sawv daws pom, tab sis qhov kuv tsis nyiam ces yuav tsum yog qhov sawv daws ua tej yam twg ces tsis txhob sib thuam, tsis txhob sib dag rau saum huab saum cua, tsis txhob sib ntxias ib leeg dhau ib leeg, ib leeg dhau ib leeg thaum kawg es poob nyiaj tej yam nws tsis muaj qab hau ces ua rau yus tshwj xeeb yus cov Hmoob ces txoj kev kawm ruam ruam na nyob toj siab ces xov tooj internet los yeej tsis muaj txhij txhua ces kov tej no ces yog qhov poob nyiaj tas ces yog qhov kev nyuaj siab. Vim kuv hais txog qhov no ces kuv yeej pom peb Hmoob Nyab Laj na, peb Hmoob Viet Nam twb yeej muaj tej tug mas quaj mas tsis tau tes so ntswg li lawm. Ces cov no yog cov kuv pom meej tseeb lawm. Ces nim no ces muaj coob tug tseem noog tias tshwj xeeb kuv tus kheej ces kuv yeej ua lub Pi Network no tab sis kuv hais rau nej kuv tsis coj tib neeg coob coob li os. Kuv coj ces kuv coj kuv tus tias txheeb tus ze xwb os. Tias tau ces sawv daws tau, tus tsis tau no ces kuv yeej hais tias yog nej txaus siab ces kuv tso npe rau, nej tsis txaus siab ces cia li xwb, rau qhov cov no yeej yuav tsis yog tias muaj sij hawm es hnub hnub cia koj saib ntsoov lub xov tooj es saib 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 yus qhov muag yaig tas los twb tsis tau, vim cov no nws yog ib cov kev lag luam, luag muab ua ib lub sij hawm ntev loo rau ntawm no mam tau los siv mam tau ua nyiaj txiag tiag no ces kuv hais li no rau kom sawv daws pom sawv daws paub ces kuv los tham xaus li no. Vam cia siab tias peb yuav muaj kev sib to taub nkag siab mus rau seem kev lag luam twg tias kom yog tsis yog ces ua tsaug ntau, kuv mam sib ntsib rau sawv daws tom ntej dua. Thov Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov rau sawv daws. Ua tsaug ntau.